ami khan olop age te thake, to lagia laga olop age te, tate pra ami khan dhua khan uthia to sa to 8:50 te bishi dhua ulai thakise. Etu piche te ami khan aag sa to jui khan to bishi lagise. Etu piche te fire brigade ke phone korise. To gari logo logote eneka te pahunchise. Yate bakery ase, upar te dukan ase, ration dukan ase, sabji dukan ase, aru bakery bi ase. Etu khan to sob lagise. Etu to moi bi thik para najane, niche te factory ase, bana laga na, kobo napare, tate para ase na, alag jaga para ase, etu to ami bi thik para najane. 8:50 eneka te start hoise, ami khan yate to thik 9 te pahunchise, to take sob bishi dangor ulaise, thik 9 piche te gari to ahise. Nai, fire brigade to phone kora logo logote pahunchise. 9, thik time te hi inform korise. Gari bi thik pahunchise. Yaar, my fridge and washing machine have both stopped working. I have no idea where to get them repaired. Go to Deep Electronics, Darogajan, Dimapur, Nagaland. They repair refrigerators, ACs, washing machines, microwaves, everything. They are specialists in big brands like Samsung, LG, Whirlpool, and more. The best part, trusted technicians, fast service, and affordable prices. Just call the number on the screen today or visit the address.